Karbi Anglong Digital News Forum Phuloni branch aro keseng pon. Ferangke jakong benta isikinang sot binong. Ferangke joine pensi pirthe alam do anta birta chini dun un. Lasi laso long Phuloni ferangke tum chingrum pet pen Phuloni Digital News Forum aro keseng pon. Phuloni kontinsiar lo along ki ongdung ferangke klembang phua tum do pon lo. Laso long ferangke klembang phuang bong. Lapupu chingwai et pen Karbi Anglong Digital News Forum Phuloni branch pu sengpon lo. Lasi lasolong maipu Bodo Singh Hanse konchun bang arun ingti kathar Vice President Bidor Singh Terang dihin rimbang Pradhan Kro AGS Barithe Togbi Office Secretary Sarhon ingti Organizing Secretary Siwa Be Game and Sport Clarkson Kro Cultural Secretary Debo Be Tejuras Dirjuna Rongpi Miljeng Hanse Publicity Secretary Pinchong Rongpi members Jackson Togbi members Bida Teron members atum henlo laso long Karbi Anglong Digital News Forum Central Committee atumpen Ritis Rong Par Maipu Ejukel Timung Clearhon Tiso Papuram Singnar Mongol Lekhe Lapen Manja Digital News Forum Amaipu Dilip Hanse tum Aluhi Aman Pen Chetong Dun laso long non kewang ji arni penke Phuloni Digital News Forum Maipu Bodo Singh Hanse Lapen Dun Maipu Aruning Tikat Haratum Sai Doan Sitame Klem cepaduk pon pen mesena sai anke klem pon po pusi lamthe cepaklang pon Fransi perangke hijan lo temajo same pini niletum dak Phuloni long mate dak Phuloni hawara phan Phuloni hawara rara tum phan kaike akidu kakisung niletum kaching hon Karbi Anglong Tunwas Council ala kiki atuma phan rara kidu kisung kaike niletum ambirta kepang dak piwer ponwer son si niletum uthot niletum dak Phuloni ferangke bitung mate Karbi Anglong Digital News Forum Phuloni branch niletum kepang tang ponje phan pini sengpon lo bangso ke sengalong pen niliphan si pini dak Phuloni farman mate Phuloni branch long maipu ar pu nang pek pon lo se kardom lapen puthot kongchun bang mate secretary pu alangli ingti sangho urun ingti kathar alangli si bangso ar pu dengpon lo lapen AGS bang ke Barithe Togbi lapen Vice President pu alangli terang sangho Bidor Singh Terang lalo pansi achini chot na chalo gedi lalo la si nadutum nihang ni jang Karbi Anglong rat same chini lo de ferangke tum ke claim ke dam akam bolote rata phan akido kisung ke paklang pi di lalo lasi ni tum dak Phuloni hawar arat tame pinangan akido ka kisung alam the buthak kile uni lapuson do ni tum thek panong lo lasi labangso along ni tum kai ke mat kacherabdun ni tum rata phan dak Phuloni rata phan kai ke mat el tum akido kisung pen rata phan matel tum la council along kachari ke claim ke the ke ding na tuma phan kai ke alang ni tuma ke do kisung ke paklang pi vera son thak thak si puthot ni tum anso se Karbi Anglong arat mate Phuloni chasemet ke Phuloni hawara rara tum phan tum bangso Digital News Forum Phuloni branch ahin pen anso se claim pon pamepo pusipini ni bangso ar pudeng pon lo lapen puthot ni tum dak do ansame claim dam pon pamepo pusi ni tum ceparai pensi bangso amai pini padopon lo lapen adun thu churuing tung ile tum kaching hon Central Committee lo Karbi Anglong District Digital News Forum maipu ratis rongpha lapen kongchun bang Nathan ronghang alang litum hansame bangso platform litum Karbi Anglong ferangke claim bang pu tum phan bangso platform nangewan pi pon theka pot alang litum han same ni litum Phuloni aru pen same alang litum phan suri akiro pipajir lo si chalo bolanta chalo di Karbi Anglong Digital News Forum Phuloni branch aro atum pen nili phansi konchun bang mate secretary ar punang pek pon lo lapen maipu Bodo Singh Hanse phansi ar pu pek pon lo laso ar pu ke pek long kaduk kawe ferangke klem bang pu atum
เจดอนเป็ดเจดอนซาร์เป็นสีนิลิตุมไฮนีพันสีอาลังลีปูบุโธสิงฮันเซพันประธานอาร์ปูเป็กปนโลลาเป็นนิลิพันเซกเตรีอาร์ปูนางเป็กปนโลลาสีเฮรังเคเคลมเคดามนอนเควังเยลองเคลมเคดามมาลองนิลิตุมสตาเมอุนอันเป็นบอร์อีปอนปูปุซีนิลิเซกเตรีฮุยเป็นสตาเมเคบอร์อีปอนพันสีจิสิกปนโลลาเป็นปูอาลังลีไม่พูอาหินเป็นสตาเมลานโซเซเคปบอร์อีปอนพันสีนิตุมังบงสตาเมจิงไวจะทันปนโปลาสีนอนเควังยีโดอันดักเคลมบังพูดักบังครีปลีโดดักพูลุนีอาโรalong bangke la se alang litum stame non ke wangji arni pen ke lan so se ke claim ke dam ke pang tang ponji la pen koson ku pi pen si ke claim pon nangjima pula hai alam aputhak stame nilitum chingwai chingsai pon bompo la pen mesen me et pen si kai ke mata nitum dak keng kam che yor pon popu si nili secretary hoi ahin pen stame kadokawe dak klembang phu tum pen stame chingki che than pon bompo la se pini nili phan arpuna pike isi ninga rong lo la pen isi ning the pon lo non ke wangje long stame nili stame la an so se ke klem ke bor ipon phan si nili hin stame bor ipon polan sinila lam the ington pon lo kardom